Ia, o ia te au le ava ma le whaalalo. Ia te au fo i le mingao e. Ve ailo leo e whaafelo i atuai. Whai au masui e mau nei ma le au na le tua, le sunga e a Mike Buretta. Ia e whaatalo whaatua i siu tatou ainga le nei tula le fiafi. Amen. O atatou pa anga masani, ia o wo fo i mai masani. Ia o tatou por kalame lava le nei o le ia whaia lo finangalo. Hallelujah. E ala atu fo i le ala ata ia po le upenga te whailangi. Amen. O le Global Kingdom TV. Amen. Ia ele mu fai fo i ona whangaluina ia le au whangaluinga pa ia le tua, mo la tu tua. Amen. Se fa malo le fai o le faiva, lo tu faia pe le faiva. O le tu atu o i tatou i luma o le tua i le aso ma le aso. A wā fo le sa valinga alo atu no. Amen. Ia fa malo ngā luenga le tua. Amen. Amen. Ia ele ngalo fo ia ta mamti na matutua o lo o faia pele faiva o tapu inga i maota malawa. Ia a o al faiva fo ia tama whanau. E mai se fo ile au whainga luenga i tiu te fai ma lato faiva alo filima. Ia a wā lava le tau singa o tatou ainga. Amen. Ia e mai se fo le whanau ia o onga. Hallelujah. Ia manatu lea ua tu ua fo ia onga isi ia lona winga. Ua te tau na whaise mea o ngai fsiosoangi a mama dad Amen. o ngā lue i la tau whaise mea whaafia ia o matua. Ia pe whai whaise mea me tua whaafia ia le tua. Amen. Ia e whaafelo e tu fo i sio tamam sio tina whalenganga. Lau sunga whaofonga suma le whaltua ia tise. Ia wha malofo i ngā lue nei aso manatu lea ua mai a fo i ngā lue ngā whai le aso. Ia e malofo i le on sai. So matu ainga e kalesia le alofa tu loai au kilani nei. Ia au te manatu o lo tau whai tu tusa i tātou. I le alofa o le atua. Malole on sai, malole ngā lue. Amen. Ia aele i. Amataina tātou por kalame ia ole a o ta pale sunga te whaifi au. Amen. Mai ia tu watu ia i tātou se te talo i lumo le atua ua fo i por kalame. Ai mai se whaafonga anga si o tātou o tunu i le ne fiafi, malo wawa, malo whaalualo. Tātou talo. E mātou te le i Taita mā. alu lole tua le nei fiafi. E le whai te tia lo mātou nganga whaafitai a te oi. Amen. Ona o mātou mauti noa le li ie. Mai lava i lamtanga newa i aso le tua se i o ma le nei fiafi. O lo e taitaina pe i mātou le li. Mātou whaafitai tele lava i le nei fiafi. Ono lo nganga pa ia e le tu au no ina i mātou. E uma fo i le nei fiafi le tua o mātou whaafitai atu ia te oe ono mea le lei, ma mea sili, ma mea matau tia le tua e whaia i o mātou tangata taito atasi. E le ma whai le li o na lanu ai, pe lilo ai le tua, mea o malava e maisiolo wha maoni a te i mātou. Ma le mātou talo whai whaatasi le nea fiafi, ma le mātou ngangana le nea fiafi. Ia mātou whaafoi atu lava ia te oe le vi inga, o le wha manu, o le wha netanga, o le wha malo, o le wha aftai. Ona o oe le tua pule au au. Mātou a whea lau a fia o le neitu lau le fiafi. Ona o oe o le mātou wheso soani sili. Ona o oe le tua, mātou te mawhai ai mea malava. Patangia le li le ngango lau a fia, wheso soani ina le tua, au na ai mai se le ali e o so se au nanga le nei taimi o lo fola ina lo tala le lei ta manga le lei la o fio ia i mato umalawa ai mai se le tua o ainga o wo mai masani o lo fonga mai le li ma mai mo mai le tua i le fola ina o la o fio mo pa ia fa malo sia i pe i mato le li ma le mato fo launga o le fa tua ta ma anga le mai le amataina le li o le nei polo kalame ma le nei au nanga se i o ilo na whai wina tu ma watu ia te oelo lava vi inga wha mangalo i mātou ni o mātou se ma ni o mātou wha le tonu e sasi lava le tangata le tua i taimi uma masa uma
ai mātou te whaamaua atu ia te oile ngei vaenga o le afiafi ia ui mangalo I mātou uma I le toto Iesu Keriso. Whamanuia I so mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia I le tino Keriso, o le au whai ngā luenga le li, o eo pūna nau ma ngā lului, a wālo fina ngalo fola tamā. Le al mātou tatalo, a wala atu le suafo Iesu Keriso lo mātou tupu silsili. Amen. Amen. Ia, whawhero e atu I lau sunga, pasta, malo lava le unsai, malo fo'i le whaita sanga e moli atu I tato pol kalame fo'i lumo le atua. Ia waso se mea lava tato e whaia e tau lava ona tu lumo le atua. E tā pena ia I tato. Amen. Ia ai, e le amataina tato pol kalame le e fiafi. E mua ona o malulu atu I tato ainga. Amen. O te asu atu vai malu I puenga I lau whafunga. Anga e meise fo I vai asu o tuana I tato po kalame. Ona ia e whapea lava mea le li I o lalangi. Ai mai o le leise mea. Ia o ngahoso mai le wha le vlave. Ai e wha malulu atu I lau whafunga. Anga I te ua wha te ia. Ua motu sia tato po kalame. Ia e au te pole. O leo le ato e wha au tato po kalame. Hallelujah. Salo leo ua iei lau tuspa ia. Amen. Ia ai o le vai aso o tuanai. Ia na iai nai wha le tonu I tato masini. Ia ua lai ona motu sia tato po kalame. Ia e tu atu fo ia o I lau tō whawha le tua. E ma ngalo e fo le au whainga wela. Amen. Ai I le vai aso o tuanai. Sa motu whafua se ia I tato po kalame a o I tato I le whai upo skumal whamal skumal lima. Amen. Yeah. E o atu iai o tato wo I whai upo ia. Ai e la ato e amata mai e tato po kalame le skumal whamal skumal lima. Amen. Whai mai le whai upo skumal lima. Ua whawhetai I le lii ina ua ia foha I atu I ate oile nei aso se tasi e aunga I ailo ainga. Amen. Tu sa le ua whamanuia whawhine I au Israel. Ua whamanuia I ai I a ruta. Whamanuia I a Naomi. Onga ua foa I atu se tama. Se tama e sui ai whamaila ia. O se tama e aunga I ailo ainga. Amen. Ia o tato manatua fo I o le upule aunga. Ia le asa tato ta ua fo le vai aso utanai. Tu sa o se mea e whapitoa. O se mea, o se topic e whapitoa I eise tala noanga o le aso. Hallelujah. Peila o le mea lea, whai mai ua whawhetai le nu. Amen. Whai mai tuspa ia, ua whawhetai le nu I le li, ina ua fua I atu oile nei aso se tasi e aunga I ailo ainga. Le ainga a toa wai, o Naomi. Amen. Mana tua. Ua le eise el meleka. O le ainga le leta le noai o le ainga o Naomi. El meleka o maalona makiliona. Ua le aila so na ainga lea. A le o toe au mai le tua. Pe e fōlinga mai. E iei lava le tangata le tua o le tala nei. Amen. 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 Mai o lo o tau mai ai fo I tonu o le tustala. Ni vaenga se lua e whaelo mai ai. O lo o iai le tua I tu tonu o le tala nei. Hallelujah. Ai whai mai la ia o le whao le unga whai upu lea. Whai mai ia vi ia lona ingoa I Israel. Oh, praise God. Whai mai ia vi ia. Praise His name. Whai mai bless and praise His name. Amen. In Jerusalem. I kukongo Israel. O Israel, o le meke le. Amen. It's a state. Amen. Israel mo le state te le afen alefen mana ia vi ia longa I moa Israel. Amen. Hallelujah. Pela fulinga mai. Ole plan le tu ole melea is quite large. It's quite big. E le o mafau wina e ruta. E le o mafau wina fo e Naomi. Ole main points le I. Ole focus lava Naomi le tu. Amen. Even though sa ave e le tua se tinga ya nao ya nao ai le ia ese Naomi male tu. Hallelujah. Amen. Amen. E le ia ese lava Naomi male tu. Le la fa mai tus pa ia ua
ua whaamaunia mai i whai upu i e mua. E le ngata ua tauile au nanga ruta. Lua. A o lea ua toe restore e le atua mea ia na ese mai lima o Naomi. Wow, amen. E le ngata le ua whaamanuia le atua ilana au ia ruta. A o lea ua toe restore e le atua ia mea ia ngaru ese lima o Naomi. O mea ngaru ese lima o Naomi. O Emeleka, o Maalonga, o Kiliona, o lana whanau. Even though, e o longa whangua. E le whakau o longa whangua i sesi. Amen. Le ua i le rui lima, le ua koe fo i langa i lima o Naomi. Amen. Amen. Lono winga. Ua ave ese le tua le ti ngā saia Naomi. Amen. Amen. Ua ave ese le tua. God took that pain that she had. Amen. Ngai kukongo ngā mi, he took it off her. I say, because she still honor God. Amen. Nga ona lava le tua ia e Naomi le tua. E le fa pesa ti ngā ese ai no. She waited there. She had patience. O sa ia i Naomi inga ia. E karikonga Naomi le tua. Hallelujah. Amen. Amen. After all, o langa tora in-law, ua ave atoa lona ato toa i le tua Naomi. Amen. She left her gods. Amen. Ua ave ese e ruta o nā tua, ave ese lona ainga, ua fuli lona tua ia moapi, lona no. Amen. Aia, ai sau e au auna i le whiwhinga lea, o le tina o lana tane. Amen. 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 How powerful is that? Powerful is that. Langai le iloa e ruta, le maua e o le tua o ngā unu. Amen. She agreed because na mga o au le whiwhinga le alofa i ai, e le se se tausia, whai mai la ia. O loa tua. E whai mo o tua. Awa ne ngalo ia tatou, le ua declare ile ngutu o ruta. Amen. Whapea fo tatou pe a tatou mo le whaotanga. Amen. E declare tatou ile tau tala, e a vei e su mo li mo whaola. Even though, le ua whamanuia. Amen. Le ua whamanuia le tua ia ruta. A ua koe restore me umanga ese mai i lima o ngā omi, pastor. Amen. I ele tua nea fiafi. A lo whaftai fo i lau sunga le tai, pastor tai mo le folaina fo i o le tatou whaasol nea fiafi e fo tatou nunga o le tatou pokalame muli nei o le tatou series le nei o le demonstrations of faithfulness. Amen. Ia e pei ona talanoa atu le sunga ia tai ia na ua o mafoi ona whaamalulu atu ona nisi o waenga o tatou pokalame pei ona e lava iasu. Ia e silil whaftai le tua ia o toi tai mai foi le soifua le ola. Tatou toi whaalongolongo i lona whetalai mai mo i tatou nea fiafi. Amen. E le whai ona whaangaloina i latou e whai ona whaamanoina o latou taimi. Amen. Isi foi o le mamalo le atunu. Ma le ainga o le whaatuatuolo i lunga o tatou pokalame nea fiafi. Ia e whaatalofa atu ai le sunga ia Max. Ia Lucky Sione, aftai tele lava le mafuta mai le sunga ma le ainga. Sunga le whaiwhiau ia peo Lucky Avau. Aftai pasta le mafuta ma le nea fiafi. Miriama whaapiti tui tu wau. Ia whaaftai lava le mafuta ma le nea fiafi. Ia le sunga le ia Manu Apineru, ia sunga le awao. Ia whaaftai mafuta mai uso le nea fiafi. Ia o le whaltua le o le sunga le whaiwhiau ia Taisia. Tina faltua ia ele Visesio ia malole malue nei aso malo foi le o sa i ngā ruenga tina le ia me nime pa ia whaftai mafuta mai nonu pusa loa whaftai mafuta mai nea fiafi tupai ia whaftai fo il mafuta mai nea fiafi e le mawhai ona aluloa polkalame ia ele i avatuina fo i se whaatalofa ia te utou. Amen. O lo whaanoina, o lo utou taimi. Ia e whaalongolongo e fo ia ma whaasoa fo i tatou pokalame nea fiafi ia o le sunga lea ia asiata tu lua le swasu ia o le
le alo leo le sunga ia mupola Amen. tai uso mafuta melne fiafi le sunga ia pen malu mai Samoa Amen. tai uso mafuta melne fiafi ia sunga le wa o ia le ves sunga ia Colin le ves Isabel malo uso ngalue malo tau ia le li Amen. ia ne fiafi ia le wo umona papa ia tu le sunga fo i tato por kalami ile matautia male ofo fungio ngā luenga le tua na faia ile nei ainga ia por nei fo tala i tono la fionga le tua Amen. e mo moli mai ai se fe au ngā mo i tato malava amen o i fo i tato te moli mawina fatasi ai o loo iai le ao le atua i ngā luenga malawa o le nei sawalinga ma le nei fōlaunga o lo tātou iai e ona whaasoa atu e lana au na le fiafi le ao la mea i leo le atua le ao tai leo le atua o se ainga na ui mai ni mea ona o se ainga na ui mai i ni whaanoanoanga ai na whaea i le atua i manuia whaea i le atua i le oli ona o le ono sai ona o le lava papale i whaafitauli malu i tau foi o le season foi po o le tau ua tuina i la tau e le atua e o ie au mai e ia te tatou God's hand is in all works of life. Amen. Despite any circumstances of life we face, despite any issues or any storms, Amen. whatever circumstances, God's hand, it's in all works of life. Amen. E whapenafu iona tangia mai ai nei, tala ro tātou tau mawhai ai nei fo iwai tai ia ono o le matautia o le au mainga ma le whaalia mai o le mana o le atua i lunga o le whaamaoni o tinale o ruta. Amen. Pe iona iai nei por kalame whaauau i lewa yaso ma lewa yaso. Demonstrations of faithfulness. Amen. O le whaangai o ina lea po le whaataita inga lea o lo tātou whaamaoni. E le ngata i lea. O le atua na te whaatonu tonu ina fo'i po o ai tātou tea. Au na ai mo tātou whaalango ai. Pei lava o le tala le ia Naomi ma le tina ia Ruta ma le tangata o poasa. Amen. He directs even who we marry and birth. Amen. Vi yeleli. Na te whaatonu tonu ina fo'i po ai tātou tea. Whai po iai ma tangata o le hawhana nau mai. Amen. O le fina ngalo leo le atua. Vi yeleli. Amen. So mai lava la le amatanga o le tala e o ilo na whai uina. O le atua lava sa whaatonu tonu folau. E ui le whaungaina o le tina ia Ruta, o le tangata o poasa lo au maia le ato Yesu ke riso mo tātou. Ai o le atua lava sa ia whaatonu tonu folau. Amen. O le atua na tea whaungaina i tātou malava. E au maia le ngafa le whaatino ailana fuafuanga ma mau mo le malu le atua. Amen. Ai sila ia le neitala. Le au mainga o le ngafa leo o le whaola. Na te au maia le malu le atua mo i tātou. Amen. Amen. God uses our lineage to carry out his plan for the kingdom. Amen. Mai le tinao Naomi na ui mea ona. Mai le tinao Naomi na fulitua i lona atua. Saul tinao Ruta na ia tau tua ma le whaamaoni lana tau tinonga. Saul le tangata o poasa e au mai le atau Yesu Keriso. Whanau mai ei le Mesia. Whanau mai ei le whaola o tangata uma. E nate au maia pe nate tau aveina i tātou le mano le tua. Amen. So e whaongai le atua lo tātou ngafa. Me le auangi kako whapalapala, whatamala, whatala lei lo tātou wala uina. Le anga o le ngafa le tā pena e tātou, o le ngafa o le tala le lei. O le ngafa o le whaola tanga. Auane i motu sia lau o nanga. Auane i e whawaivai, ai sea. Le anga o le tātou whaiva, o le whaiva o le tala le lei. Tātou te tala ina le ngafa o le whaola tanga.
I tuluinga o le lalolangi. Po so se tuli manu o le nei lalolangi lo tātou. Praise God. Lo tau no pia iai. Amene. Amen. I ia leni. So e wha mai le tua. Lo tātou ngafa. E wha tino aila na fuafuanga mo le malo le tua. Amene. E tai peo le tala le ia Naomi Maruta. Sau ele ngafa o Yesu Keriso. E wha pe na uma i tātou. O le fo ia hai mai lesi tūpulanga. E ta pena i tātou. E wha awa wina le ngafa o le wha o le tanga. Amene. E ngā lua le tua i totono o ti ngā. Yes. Ma whainga tā. E sau nia ai le wha o la tanga le mo tātou. Na kou fru Naomi ti ngā. Na kou fru Naomi mea ona. Amen. I ia le ali. Ngā makua I give up alfa fin. Amen. Amen. But e pei ona wha soa atu pokalami. Tātou te wawa ai po whea e fuli ai le fina ngalo le tua. Pe a tātou le wha vai. We must look at where God will lead us. Wa kako wha vai ni. Ngala e sel me o tātou. Amen. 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 So God worked through Naomi's despair to prepare for David. Wa vai le matautia. E ngā lua le tua i totono ti ngā Naomi ma whaingata. E sau nia ai mō tāwita. Pea tātou o le mafu. Amen. Amen. Ia, sei wha umak pea ngai mea la iti. Ia ma pasek lo foi lele sunga ia tai. Amen. E a mata mai le ma wha soa nefiaf. Ia o ngai highlight o mai lava i le vai aso mua nei seri se ia o mai le nei aso. E toe wha manatu ma toe whafangu mai ia tai tātou. Le tā ua tele o le tātou ngā luenga o lo whai le temi nei. Amen. O le a lava le whaiva. O wala au ina ai o e le tua aua te wha vai vai. Langa i ngā lo wha ngai o i lo wha maoni. O i ngā lo wha tino i ngā lo wha maoni. Pe ona sau no le sunga ia tai. Langa i le reward. E le taui. A whai wa lusi lo a inga. A whai wa lusi lo ta mau a inga. A whai wa lusi tele o wha manuianga le tua mai a te oe malu a inga. Leana sau no le sunga ia tai. God will restore. Amen. Pe o le tinai a Naomi malona a inga. Amen. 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 Ia e koe rua ngai mei e koe pasta. Amen. Lesi mea lea I. God does not limit who he uses to bring glory to his kingdom. That's right. Amen. Amen. E le whaatapula aina e le atua le tangata na te whaonga aina e a watu ai le vi inga I lona malo. Amen. E vai lei le tā ua te leo tatou au nanga ma tatou ngā ruenga. Whaaola o lo tatou. Amen. Ngā pātia I le aso ma le aso. E o lava I le talavou. E te moli mau, e te anga le lei, e te whaia le whaiwa leo le tala le lei o le fola. O I tātou umalawa, tātou te awatu le vi inga I le mālo le tua. That's right. So e le whaatapula a inga e le tua le tangata, na te whaonga ina. Me le aua tātou te whaatamala I lo tātou wala uina. Yes. Aua tātou te whaatamala I le mea ua umau na tāpena I tātou e le tua langa e le whaatapula ina e le tua tangata I longo se tangata matua, po se tangata mauae, po se tangata tamau a inga, o na whaongale le tua le ai o le tua e sila I le loto. Amen. E na te whaonga ina so se tangata, e a watu ai le vi inga I lona malo. Amen. Amen. So God does not limit who he uses to bring glory to his kingdom. Ia man mea mulmuli. O le highlight mulmuli lea mo tatou ai le tuinatu le sunga iatai. Nga tongi o la ina ruta e le atua I se tūlanga mase no fuanga ua le ai se wha moi moi. Amen. Ruth was redeemed by God in a hopeless situation. Amen. Me vai. A whai o luk tatou sawa wali lungo o le nei fo'i season o lo tatou iai ma tau au na whai mailo ma fau. There's no hope. Amen. God will redeem us. Amen. God will redeem you and your family. Yes. Amen. Yes. In a hopeless situation. E tongi o la ina I tātou e le tua. Mea umalawa o lo tātou sāvalia I tātou fōlanga whaleanganga. E le ise me ela I le sila whanga le tua. Whamalos. Amen. Whaatino pero whamaoni.
Amene. Ia, lau sunga tai ne se pia ngai ka mai vai ngai sa o koe highlightinga mai le amatanga o le tapol kalami. Ina ia mafai foi ona fatupu manatu, mafatupu langona, ia o se a onga le lei mo tato umala. Ia. Ma se foi fe metala isi to ino le masina nei o le masina masi se. Fa maongi mai ale sila makangal kau sanga. Se e pua. O mai ia te se ma ko se e pua. Ele finangalo le tu e fa penana lana fa now. Amen. Stand firm and keep the faith. Amen. Amen. Ya tato tu mau matao fi mau le fa tua. Yes. Ya la sunga tai mo le no. Ma lo fa so pasta. O mea uma lava e whetaui ia a maole vi ingo le tua. Amen. Everything works together Yeah. for the good of God. Yeah. Amen. Leo tala no mai le rewards. Amen. Yeah. Tu so leo tala noa ia le whai upule sa tatou whaitaui nei rewards ia le whai o ta ua sunga le whaifeo. O le e maua lo taui. Yeah. Ai mai se lava la le vai le masina ne o le sau noa le au na le tua. Amen. O masinga mase se. O no winga ya. E ta tau o na e whai tete le masina ne. Yeah. Yeah. Awa fo ingai o malo fia le mea te soria ele tu la fono. Amen. We are free. Kako o free kako. Ai leo le free fo ele ke soria ele tu la fono. Te whai ele me se. Amen. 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 Ia longo winga. O le tau i le tala noa ai. Leo bo tala noa le tau i. O le tau i ave le tangata e whaia se mele lei. Amen. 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 Se mea ua whaia sina po le lava sa au nanga o whai. Au nei ngalo i atia, oe God has a book. Amen. E langa kusi lai kusi umai au mea nai whai. Amen. Hallelujah. Ale anga lala o me whai. Ke ro oi, e kusi ele ku ele si kusi. E kusi vo le ele au lai vatele. Le whai mai e o, ele si vaenga le e o, le pito le e o, le masi se. Amen. Lona winga ia, ia tatou whai tete langa o tala lea ina ua tau ele tua i ruta. Koe ave uma ia na o mi mea sa leiloa. Amen. Koe mai e whaatusa fo i ai tātou. Hallelujah. Amen. E mua. Na awina mai lava e le atua lo na halo e redeem tātou. Hallelujah. Amen. O lo tātou tala no i le tau. Praise the Lord. O le redeem le na sawa i Yesu e whai. E to tongi e ia le tau po le price. Lua. Ma toe restore tātou, ma toe au mai tātou e restore i le mea nkako pā uma iai. Ua tātou i loa uma, ua o tau sila fia le mea tātou, ua motu sia le tātou maftanga. Amen. Ma le atua. Hallelujah. Ua motu sia aisea, langa ua fia tūto tasi le tangata. Amen. Po e tāte tā uwhai whapetania rebel. Amen. Langa o mele anu whi inga i tangata. O rebel tu so fatu ese mai ai. Mai le atua. Amen. Na ave e whatonunga, ai le whalongo. Amen. Le alanga kupu e lor whalavlavi le ua motu sia le mawhitanga tātou. Ma le atua. Ai whaimela i ale mele, ua uma o na sau Yesu. To tongi le tau. He paid the price. Amen. Ia toi maua le mawhitanga na motu sia. Ina ua mamau le tangata, ina ua manao le tangata, e tūto tasi. Amen. Amen. Yeah. O le kele anga o malo lalangi ngai. Yeah. Amen. E mawhai o na tūto tasi. Ai sea langa, democracy. Yeah. E whapenga o ngā winga. Amen. E ese la malo le ngā whio me Yesu lea. Hallelujah. O le whio mai Yesu, whai mai na tu ua lo na mamalu. Yeah. I le langi. Whai mai na tu lo na mamalu i le langi. O longa malonga. Praise God. Ai sau i whia. Ai sau i lalo ngai ina ia toi maua se tātou sota inga. He paid that price. Amen. Ele ngā o lau kirisianu. Ai mō tangata uma. Hallelujah. Amen. For God so loved the world, He gave His only Son. Hallelujah. The whole world. Not just the Christians, the whole world. Amen. I tātou fwy la e ale tari a Yesu e ve mōri i mō whaora. Tātou mafo whau iai mene. Whai mai na tu ua lona mamalu le langi. Ai a whio mai, ai sea. Mō oe, mako.
Amen. Tātou uma, lono inga ia, e tā ua te relo tātou tilo le tala lea. Langa, o le tala lea, e kusa le lei malmele o lai tātou ilalangi nei. Amen. A whai wa e malama lai le tusi pa ia le vaenga lea. Le ione na e tolu lona whai upo suma le onu. Amen. That's what it means. Amen. He came down, left everything up there, his glory, and came down here and died Amen. for you and me. Amen. A whamele yong e se furu lona whai upo se furu. Wo whetalai mai Yesu, na o sau, ina ia tātou maua le ula, ma ia maua atili. Amen. Ah, that's right. O mai, na o sau ina ia tātou maua le ula, ma ia maua atili. O le intention le ngā alea, o le salvation. Amen. O le intention, o le nau ta inga ngā, po le winga ngā o le salvation, o le a. Le anga sa wai Yesu fa mai na o sau, ina ia tātou maua le ula, ma ia maua atili, o le ana mea lea. Ina ia toi maua le mawhitanga, vāvā le lata ale creator. Yeah. Ia malanga creation. Amen. O ilanga creation, tātou umalawa. Praise Amen. God. Amen. O tātou umalawa lenga na fiuma Yesu, na sau e restore tātou i le nofuanga, na stoa mua i tātou. Ma tau li ole nofuanga le sa tātou i e mua. Le wato e fiuma Yesu, e koe tu i e tātou. Amen. Ah, Yeah. le mea kako lost mai ai, o le mea nga sa o Yesu e toe stoa i e tātou, le alawa maua i lea, le restoration. The restoration is about putting us back to where we were before. Ah, Amen. pastor? Ia le tuan le afia. Matamo fia i o le turanga le o whaasofu e tatou pokalame. Ono le nofuanga le Amen. o il whaaso le sunga ia tai nefia. I believe that it is the kingdom of God. Yes. It is the spiritual kingdom of God. Le ala wa toi sau ngia ma toi tā pena e le atua le awala. E toi mo moli e tātou le nofuanga lea. E le ngata e toi mo moli e tātou. Ai a tātou le lei ma le atua i aso uma. O lo a ngai mai le malo le atua. E whaafei loa i ate tātou. Amen. Amen. Ia le atua le fiafi. So o le ese le mana ia ma le matango fie fo i o le tātou wawa ai le nei tala o le tusi pa ia. E mawhai e ona o wina i tātou. Ia tātou wha maoni. E le ngata i mea tātou ti ngā ai. O mea e wha olu i tau e wha penao na o mai. Nanga i le reward. Yes. E iai le reward. Ai sea. Nanga fo i le o mawhai o tātou give up mai ai. Mele aua e le mawhai. We can never escape the issues of life. Yeah. We can never escape the challenges of your calling. Amen. Amen. It doesn't matter how big or how small the call of God in your life. We can never escape Yes. from the challenges of life. Yeah. So e awa ia te tātou umalawa. Ona practice e tātou le mele o le whamaoni. Mai se o le mele o le tausi lau tau tinonga. Ia ngā ngā luenga leo tina ia ruta na whai. Amen. Amen. So God will reward us and God will restore us. Amen. Amen. E lewa tai ai whai suma lima tai. Yeah. No. Yeah. No. Matu sumali. Nela ka o le sumali. Suma leo. Okay. Ole. Tātou wawa aila ia i le angai mai lalo le sifurma le ono i le sifurma le fitu. E mai ua tango na omi le tama, ua tuu i lona fata ma tausi ia te ia. Amen. Sifurma le fitu. O whawhine e na tua oi mai ia. Ua latou whaimoa ia te ia u whapea. Ua whanau mai se tama ia na omi. Ua latou whaimoa ia te ia. O peta, o le tama ia o Yese. O le tama o Tāwita. Paila i tātou i le au mainga o le ngafa o le wha o le tama. Na wha ipo po asa i a ruta. Ma maua ai se tama i ngoi a o peta. O ila le sa, e wai le koe fo i aka ko le amatama o tātou kokalami. We must give praise to God. Ngā luenga ia whawhine i nga whai i. Ngā lako wha fo i le vi inga i le atua.
ma latou faiagai o iga uma lava ia ina ua faamanuiaina le tinā iā Naomi i se atalii mai se tagata o le togiola. Amen. Amene. Amen. Ma faaigoa iā te ia o peta o le tamā o Iese o le tamā na whānaua tāwita. Amen. Amene. So e tāua tele le walawina ua walawina ai tātou ina ia whaonga i pēa lo tātou whamaoni e le whapea na o tono ngā ruenga le atua. Amen. E o fo i le tātou wa ngai atu whafo ma le ngā ruenga le atua. O iyo o wha ata mai e le lalorangi a te tātou. Amen. Amene langa o lo tupu nei vai tau, o lo tupu fo i tātou sāwalinga. Ia pe e o aku lo i whafo ma le ngā ruenga ma ia lusi lo i le whamaoni o le stamata. Amen. Le whamaoni te tono o le ekalesia ma ngā ruenga le atua. Ia i akama i mea fo i e lai whale ango e le unga mea spena o whawhenga ruenga le whale e le inoa lau. Rai kama i mea ngā e. Amen. Iele li. Amen. E le whapena i ona lusi o tātou taui. Lusi le whamanu le em whai on toi restore le tua mo tātou umalau. Pe a le tātou whamaoni. Amen. Amen. Mai le whai pasuma leono, ua tango Naomi le tama, ua tuku i lona whatawhata, o le ale ata le au mai i. O le loto whaafitai o le tina i le tua. Amen. Le anga sa lilo i manato Naomi. Sa lilo i le loto Naomi. E ngaki sa paia se tama. Amen. Le anga i se a. Nga ingu i mea o. Nga makua i fuli tua le tina nei lona atua. Amen. Ai sau le tina i a ruta sau fai le tau tinonga. E le toi fo. Ele au kako koe foi. Tau tino, a feu tatou tau tino i le wala au ale tua. Ele kau kako koe solo muti. Amen. I ele i alo sungatai. Ma nei ai o le mea le o le whai pule suma le uno a pasta. Le ua sau no ai. Whai mai. Ua tango Naomi i le tama. Ua fusi i lona whatawhata ma. Whai mai ua tausi. Amen. Ese manga i o le mea lea. Pe o nga sau ngoa le lea ona. O le tau i fu i le o Naomi. Langa o le ngā ruenga Naomi le nga whai i Moabi. Sa o o luta. Sa o luta i lo i le atua wa, i le atua o Naomi. Ele o ngalo i le atua. Ele o ngalo i le atua ngā ruenga le a Naomi whai. O le mea fo i le wa talitonu wai luta. Ma ua iai fo i le mentality a luta. E ta tau o na fisosoani i le tina lea. Ele ke i oso ia mawhauwhaunga ma se manatu whape i a luta. Awa o le upbringing o luta, nga le lei nga wa o Naomi. Le o tali mai i le tua. Whai mai ua tango Naomi i le tama ua fusi i lona whatawhata. Ma tausi. E pei e le whaalongo ka konga ki ngā ia Naomi i le tua. Na ti ngā le, ia Naomi. Whai mai ua whai le tua, mea o ona. Mea o ona i a teia. But yet, she still followed him. Amen. Nongo winga, te lo tātou i e te mi whapena tātou. Ke lei kanaka ngaka i a kako. Amen. Taimi fo i e te whalongo tua o whaitara tangata e winga i a te oi. For whatever reason. E tali tonu ma o i le tua le ena to e maua i lau sota inga. Le lua mawhtanga. Nā meke pole. Amen. Amen. Focus a o ia. Focus a o ia i le atua lea. Le redeema lea ua uma o ma redeemina oi. I le whai upu la lea i le mata upu lea. Whai upu ia o le mata upu muli lea. Mai o lo tala no whai upu po le whai unga o le tala i se whai unga le lei. Tusa o se whai unga le lei. Matau lia fo i tātou i le amatanga. Sa tātou tala noa i le ti ngā. Ti ngā luta o Naomi. Ma le oti. I le amatanga o le tala. That's right. At the beginning,
Sa tatu tala noa i le otu le meleka oti na ia maalona. Amen. Feoki malwhanga wa Naomi. Na ti ngā i Naomi. Praise God. Ki ngā i fo i ai. Ia o repa maruta. Amen. Ai atato wa ai nei le whai unga leo whai umai i le mta upu le wha. Whai mai. Ua tango Naomi fusi. Amen. O le amatanga lea. Sa iei whawhita uli. O le ti ngā ma le ama le bitterness. A le ua mal whai unga. Whai mai ua tango i ai. Ia Naomi fusi mai le tama. O le ale me le tala no i ai. O le tala no i le ola. Amen. Death i le amatanga. Yeah. Hola i le whai unga. Amen. A le ola le na mau mai whai unga. It's not just a life. Amen. It's the lineage. Hallelujah. It's the lineage of Jesus Christ. Praise God. Amen. Ole ele ngata ilea ia tato mul mawina. Le humility sa ia ruta. Ile amkanga. Sa ia ruta le humility. Amen. Sa hampo ruta. Ai ngaka kua lava ruta. Amen. Amen. Ele ngata tau tua ruta. Sa hampo o le si mea nga dedicate ruta lo na taimi mo Naomi. Longa wha. Nga declare ruta le atua leo Naomi. Amen. She declared it. O lala mele o tupu taimini. O lea o wheli wa i le atua le tangata whata wa. Amen. E tupu mai ai le ngafa lea. Hallelujah. Ia te oe malau tau tua malau o unanga. Aua ne ngalo ia te oe e mawhai e le tua ona wheli wa i mea. Amen. God can turn things around. It doesn't matter how bad where you are, how worse. Tari tongu i le tua, He can turn things around for you. Amen. E mawhai o nga whili wa i e le tua mea, whapea fo i le tala lea. Na whili wa i ai e le tua mea umai leo langa ruta. Amen. Amen. Mua. Na amaka mai o le whawhine o nu ese, e le aisa na whanau. Lua. Ile avea o ia ma grandmother o Tavita. Amen. Amen. The famous king o Israel. Mai a ruta. Where is she from? I Moapi. Amen. Ole a aole tua e umi. Amen. Wawen mamau o Moapi e. Kango kuale kua a mai ruta I kongu I whea. I pekele ema. Why? Because he had a purpose. Hallelujah. Sa ele purpose ele tua finga le mainga ngaka un ese kongu I. Amen. E wha pea fo I la tato relationship mai Yesu Keriso. Amen. Awane ingalo e wha pea tato relation mai Yesu Keriso. O wa o ia o lo tato la vea. Mana tua tato tala o poasa o le la vea I ruta. Amen. O se ata fo I o le tula fono le sa tato whaongaina I. Amen. Amen. A o Yesu Keriso e mawhai o lo tato la vea. Hallelujah. Me sili o na tāua la I le mele. E mawhai o na ia wheli wai mea I tutupu ia oe mao. Amen. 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 O le atua le o whai maula veai. E mawhai o na ia wheli wai mea e tutupu I lo o langa malo o langa. Amen. A tonu I e taimi e te whapei fuai o e whale tonu. Amen. A tonu I e taimi o e whapei fuai o e ti ngā istangata. Pei foi o le mele ang kupuyanga o ni maruta. Amen. Ai o le tala le ia ruta manaumi. O lo whai lo mai ai. God can surely turn things around for us. Amen. Tatou umalawa. He can do that. I say, He's our creator. He owns this planet. He owns everything in the universe. O ia o ngā mea uma. Praise God. Amen. E ai taimi e tala ula I tangata I ate oe. Hallelujah. Awane ingalo I ate I tātou. O le kau ke ola le langin gei. O te tau o na tātou mā whau whapea. E whiu ai whai maikala. O ke le pole I ai. Amen. Pe a whai e te lero whatua tua I le na lawe I oe. Amen. E ai taimi e whai e tala ula tangata I ate oe. E ai fwoi taimi e amu I tangata I ate oe. Ai se a. For whatever reason. E
e le mawhai ona o latu lote le loto o le testangata. E whai alanga ia tala ilanga ia ilanga ia te tau. Amini. Mea nā e oso ele manatu ia te oe, e whapeifu ua le iso o ngā. Awane i ngalo ia te oe, si o ainga nea fiafi. Awane i oso se manatu whapea ia te oe, langa o ti Apollo e poto, e sau e moli mai i lo mawhauwhau. Ia mea se i eilo loto, ma lo mawhauwhau. Ma e whapeifu ua le eilo so o ngā, e whawhenga le iso o ngā. O oe na whaia le image o le atua. You have a purpose. E iai le mea e whao ngai oe le atua. Amene. E mawhau, a tato mawhau tala le aluta. E le se mango i aluta. Mawhau fo le le tala i aluta. Whape ngano mawhau. Se tu se mea le leilo luto. A whaia ko whape aluta. Rana mea le inga ele mawhai. Amene. E o te tau atu ia oe, e iai e se mea e whainga tahi le tu. Amene. Basta. Amen. I ele atua ni e fiafi. E mai tau atu o loo. Toa tele la wata atu a inga, ia na se fo i ole malu se tatu atu no o loo i mo tatu pokalame ni e fiafi. E to i o whalofa ma whata whatu i atu o tu malawa i le swafa Yesu Keriso. Ai ono al tatou taimi e le umi se toi pai le tulanga foi o tatou faso i toi tuna tule le sunga ya tai wa le fai wina o tatou pokalami o mo fo mo ata ne fa fitai mo le point le sa i sa no ai Naomi teacher's roof ono le tatou te ia i le tatou whasoma tatou pokalam po tatou series nei o le demonstrations of faithfulness po le whaatinoina, po le whaangai o ina o lo whaamao e ke lo le hakale a mai ei Amen. Tai le nganga o le tua o le ata o le tina ma le whana me foi le o tatou te whaatala le e le ia la wata mo whai ngā ia po ia foi upo le atunu ia ele tusi foi le lima po kalame pe fangsinu ai ono le wo ia tatou faso tina fa maoni le tau singo la fa na upeo le fionga le tu ai no sapai na omi le tama ua ia fusi pe tu i lona fata na ia tausi ia te ia le alanga fai na omi le tina ia uta na o oina na tā pena, na mato i sau nia le leie na umiltina iau. Mole whaaulatanga. Amen. Amen. So e tā ua tele, e peo na tala no atu pokalami. Tele i o mea ese ma le tātou au nanga i whaiona whaangai oi e lo tātou whaamao. Amen. Wa tātou le whaamao ni le tau singo tātou whanau te mine. There's a reward. E iai foi le taui. A tono i le lei, o le taui foi le lei. A whaatino ina pēa no tātou whaamaoni. Wa ngale whaia le ngaluenga na omi i a ruta. E ile talitonunga e lawa le kei me sui e le mawhauwhau ruta i lana whiwhilinga. Amen. E ono le process, a le atua i le tina i a ruta. Nga ia pēa ngā sau ngole sunga i a tai stasi whio pōkalame. Nga makua i she humbled herself. Nga ia ruta le loto maua lalo e au nai. Ma tau tino, ma whaau aulan tau tino, ma na tau tino i le atua. I le tina i ana omi, Pi ele li, ma le si, mea mana, ia le ngasa ngole sunga iata, ia o le character o tina, tina le ia ruta, le ngata o i o le tangata mai moapi, tangata o ese, ia ai, na matua i whapena o ngā tangia, ke le, a kako avangoa le, i le ngawha leo le tala le, te lelo tatou avanoa. Ai, mai a te au lava ia masi a o ngā tāua o maua mai le nei tala. E ese lo fia i le nei tangata o poasa. Malana foi ngai o inga. He is so respectful. O se tangata e whaalo tele. O se tangata na ia. Matua whakoa ali mea poasa i tau poe wha. Yes. Amen. And God put him on the spot.
imagine ourselves ai ku ele atua ka ko on the spot is a situation ua makua ai wa ile fa alo tanga topo sa fa mai ami toi ino lu au mai uma toi ino lu e ka kaunga yengi mo limau le mea ma ana tanga tu la fonu ele isoli e poasa tu la fonu. That's right. O se whataita inga le lei fo lea mo tātou, he's such a good example of a godly man. Pe iona talanua atu pokalame, o le ata leo Yesu Keriso, na ia sauta pena le tongi ola mo ruta. Pe io Yesu Keriso na ia ta pena ina le tongi ola mo tātou umalawa. Ia lo au mai ate tātou se whataita inga le lei. Inga ia mwhai ona attract ia o tātou lotu a. Amen. Ia pei ta maungi, ia kelengi ta mā pe o poasa. Ta mai tumu whaaloalo. Ta mai tumu ile character le whaale atua. I sa o yanga whitwhilinga, sa o yanga whai unga whai. I silio na vi ia ile atua. Amen. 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 Ia se toi whapai atu le ne fiafi ona tātou taimi ia ole atu na atu le sunga ia tai. Ia wafo ile whai wino tātou po kalame ne fiafi. Amen. Ia. Manatu ole o tātou po kalame na Samoa, si o tātou ainga e ne fiafi. Ia e mauti noa lo la viale. Amen. Ia e mauti noa le na tutongia le tau. Amen. Ma ia e whatu tua iai. Hallelujah. O tātou last words mo ne fiafi. O whai malitu si pa ia, ele ni ole lalolangi tātou. Amen. Amen. A ua filifilia o tau nai le lalolangi. Amen. O le mea lea e mana ai, le mea lea e ino ai le lalolangi ate o tau. Praise God. Pia o tātou tala noa mumu ai, e ino o tangata i ate o tau. Amen. Ona o le whiau lea o le malo. Praise the Lord. A le wha mai tus pa ia, le wha manatu mai tus pa ia. A ua o filifilia o tau mai le lalolangi. Praise O le lalolangi o le mea te le, a ua filifili mai e le tua oe ma. Amen. No winga. Consider ourselves very lucky. Ele lucky by accident. E lucky o ngā luenga le whaimalau o unanga. The main thing is wa e loa lo la vea. Praise God. Amen. Amen. Ma ia e a. E in mea ngā inu la langi ia i tātou. Atu me le tu. Apart from me, the world can't do anything. Praise God. Wa e manga i o whitalainga le tua. Apart from God, we cannot do anything. Praise God. Ia Samoa, manatua demonstration of faithfulness, e se le tā o le nei theme. Ai sea, langa o ie ali umai a mea fuole ngang pa ia. E ali le lofa. E ali le sai. Mea e ali le malu. Fruits of the Holy Spirit le ali mai ia. Amen. Amen. So, all the demonstration of faithfulness, it bears fruitfulness. Amen. Amen. Manatua i o tātou po kalame nasa mo e mua ona muli atu le whaatai si o tātou wainga, ai mai se foi ia paanga masani, wō mai masani, ta māma tina mā tutua, ai mai se foi la au whainga ruenga to tofi o lo whaafonga mai ia. Hallelujah. Manatu o lo ia te oe foi le silafia ma le iloa e tātou te so ai le nei pol kalame. Ia o leo wa iu tātou mta upu po le tusi fu ia luta. Au te manatu o le vai asu fou o le tātou tilo ai pe review. Tātou tue tātou noma close hai le tātou tusi. Ina ia whapea o na haloa ia le tusi, ia tātou loa hawa i le tusi, ia male upu fo ia le tua langa iei, e yengi ngai points tā hua lo iei tonu, tātou te le i touch iei, ai a whai fo iei sau point tā hua e mana ia. Ia, tau mai, tātou whaso o tātou o le au whainga luenga le tua. Amen. O tātou i le malo le tua, o ata lii ma whawhine o le tua. Awane ngalo ia te oe, o tātou o atalii ma whine o le tua. E Samoa, ia, mole atu le nganga whaftai.
te lo tato po kalame lea fa malo le mafuta mai fa malo le fa tasi mai alo fongia fo i le tua le au fainga luenga tofi le tua lo mafuta mai pea ia o lo fa maoni e fa fonga mai nei po kalame wa o ia te o fo il silfia e le mafai o na ngalo ia te maua tulanga fa pea au o lo ia te o to fo il silfia le fionga le tua ai o lo to au mai ai lawa ona o le tō wawa i le atua, whaatai whaawalo i le tua, whaatai le awa i le atua, ia Samoa, ia o le tātou polkalame lea, ai i le vai aso fōu, ia o le a whaas. Mai, ia, ai e kuia skakalo whaunga tā polkalame lea, ia whaama mole. Ia, whaatai tele lo mātou atua. Thank you, Father. E umalinga ngana uma mātou upu le lii. Amen. Le mawhai o na sui ai o e tamā. Whaatai. O mātou loto whaatai ia whaatasi ai ma le mai mo mai o si o mātou atu no pele o Samoa. Mai se o le tino ke wiso le li, o le aingo le whaatuatua. Mātou te avatu ia te oe o mātou loto whaatai. Ona o le nei tau sanga ma le nei sāwalinga umi sa mātou ngā pātia ai. Le leo mātou tini tau nuu mai le nei masina muli muli o le nei tau sanga. A o tūma o pealo wanga le lei malau a lofa muti wale ia te i mātou. Whaftai tamai lo whaungaino i mātou o au auna te tofi le li i so se whata whaitaulanga. Amen. Wa e tāpena ina le li i mo lo fina ngalo. Whaftai tamai whai wina le atua le au nanga i le nea fiafi. Ngata fo i lele li i e tui nātu le atua o auna. O e o saunia fo i se teimi au luma. A wāpul kalame wha au waua le Global Kingdom TV. Ia wale tautua ina o Samoa e maise o le fina ngalo le atua. Whaftai tamā le nea fiafi. Whaftai angang pa ia i lo taitolua ina i mātou umalawa. Whamanuia i si o mātou atu no pele o Samoa. E maise le larolangi atua tamā. Lea mātou tatalu. Awala atu ia Yesu le lei. Lo mātou wali i male whaola. Amen. Amen. Ia, soifuia. Ia manuia. Samoa le atu no pele. Ngā malolonga.